Jora lelaikha bebak mukumu kothoma chakha. Uphil twlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. Serek saganani kutung thangbaikha, paithakni ario langma bachajak. Serek saganani kutung thangbaikha, paithakni ario langma bachajak. Uphil kwlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma. Twini crisis wngkha hwnkhe bwswk chwng difficult wngwi tong chwng jotono sio. Especially ang khoroksa Tiprajwk wngwi ang bo parani no, hwnkhe ang sak baithang bo aigi 500, 600 meters o thangwi twi khogwi phaimani. Hwnkhe ang je gola twiwi, balti twiwi bwswk hilik, twi hilik no hakchalni twi khogwi phaina nang, tei bwswk, sorry, kosto wng, bwswk phan nang, amo ang sai mano. Hwnkhe o swkango ang kaisa jaga o thangkha, hwnkhe aro jaga bo borok kwbangma ni hamjakmung manwi ani bwkha teibo khatungo. Hwnkhe abagwi ang tini tei kaisa jaga o phai rwphaikha. Tamni hinkhe borokni je hamjakmung mankha hinkhe belai khe khatungo, amo rang bai bo pai maya, kun bai bo chwng amono suwi maya hinkhe norok bo khlai nai di, acha lagega. Nwng iko borokni bwkhao, borokni mokolo, boni hamjakmung je khatungmung nugwi ani bwkhao teibo borokni bagwi khlainani muchungmung phaio. Hinkhe tini tei kaisa jaga phaikha, bwskango ang teibo chukha hinkhe ang teibo khlainai, hambai belai kheno. Abo to ang to saimaliya, hai phano borok jodi mokol baithang bai nukha hinkhe to bo rwkhamu. Maybe borok or jaga phai nai phaiya na, abagwi or jaga ni problem bomtwi tong borok sai manya. Hinkhe borok jodi phai nai phaikha hinkhe to definitely borok sai mannai tei borokni kosto buji mannai. Hinkhe ang bwskango ang borokno koinai, borok kisa borokni bagwi twi rwkha hinkhe ba borok belai kheno life kaham wngnai borok. Para hiya o, chini oro Batima para hiya o. Batima para bisingo chwngno bo si o ha dada pho twi riyag ya, bam pho amal pho riyag ya. Hinkhe tabuk bo chini madam Parmita bo phaiye, taklai jora khe chwng bo Phagun Choitro maso tabuk bo Choitro Buisu bwskango chwng manjaha twi. Hinkhe tabuk bo chwng emon twi ni bagwi obab obi wng tongmo, BDO pho ka naimo se, hinkhe bo tre tre neta rok pho ka naimo se manya chwng. Manwi rini hinle hinyo, abo khe riyag ya. Tabuk chini madam Pramita hinyanai bo rijaye chwng manjaha, chwng khusi khe ma tongha.